2014 чылда Таштып аймааның иң іскеркі хырығларында, Сарығлар аалы тузында, хой хазаазы пӱдіріл парған. Аның ээзі Амзыраковтар сӧбірезі мында чир алып, крестьян-фермер хонин тӧстирге чарадыбысхан. Республиканың аал хони министерствозы иртірчеткен марығда аралазып, чиңісчілер санында адалған, грант утып алған. Ахча хой аларға хорадылған. Пастағы чылда 300 пас хыстаан, пу кӱнге ӧӧр ікінҷі хати ӧс парыбысты. Ну, 3 чылға опыт алып алғабыс. Хайди чӧрер, хайди чӧрерзің, хайди тоғынарзың, анҷох ниме полар. Ханҷа ахча хорадылған, пока ещё тооза айландырғлахсыбыс. А мына пу чылдаң сығара, может, айландырыбыс. Ханҷа хоратсағаның. Крестьян-фермер хонинда ікі кізее тоғыс орны азылған. Чабан пір неделя тоғыныбысса, пір неделя тынанча. Часхыда хойлар тууп пастабысса, тоғысха хоза олох син кізі аларға килісче. Іди полбаза, час хурағаннарны прайзын хайраллап халарға сидік полар. Чиит хойларның же палалары тастал парча іди. Пірее улуғ даа хой, пірее дее албинча. Пілбес, ноға, ноға. Но анаң азирға килісче іди. Оларды имҷілерге же. Ӧске ӧс парчалар, мағат. Тігі чыл анда кізі тоғынған, мағат ӧскір полған. 14 или 15 ниме хураған имҷілеп, ӧскір полған. Пу кӱнде Таштып аймаанда 62 крестьян-фермер хони тоғынча. Хой ӧскірчеткеннер саны, тізең, ікіле. Анзы мал чӧрер чирлер асхынах полчатханынаң палғалыстығ. Аймахтың илееде чардығында арығ тайға ӧсче. Фермерлернің холында 1200 пас, тиксі аймахта алза, тізең, хой саны 4400-ке читче. Гранттар чӧрімі хоостыра Таштып аймаанда чыл сай наа кізілер фермер тоғызына чапсынча. Пылтыр ӱс кізее ахча пирілген, аның алнында олох син. Прайзы даа азахха чахсы тур парирлар.